Hari ini saya bantu untuk enable the new feature untuk toll RFID touch and go. Sebenarnya menyusahkan orang tua macam saya, sangat suka tapi terpaksa buat juga. To barcode RFID, dia kata peel off the TNG RFID tag to use it. So kena cuci cermin, kemudian peel the tag, install on the outside of the upper left windscreen or the left headlamp. Kenapa pula letak kat luar? Nanti orang curi kot. Mula-mula kena lap cantik-cantik. Then you peel off the RFID tag and put on the left side of the light, macam tu. Okay, I'm done. That's my new RFID touch and go.